Tripura haste tite disini headquarter khumlung mungkhra tongma bai baksano khumlung thaibo naithogo aroni park lama playground kwbangma naithok tongtok hini berailayo taibo naithok khai sajoktung hini bo khaklayo tite disi hapangni thani fiaba kisasa borogroni wansuk mung haime tongo naithokmani nugai hamjagya yak tongtogya mokoli phone ungjagai dera rinai rok amti haino omang plibo khumpui galustel upulugo kaisa khamtamjak mangthong tongo omangthongo tabo puilaya amni sikangbo horkuthugo mangtong sokse rejakha tabuk tasya soksana chatong madaya yak tongtagi hopere mada mangthongni yakungo borok sitrani sinumung kalanglangkha abono sung tripri khorangni ungwibo kokocharna musungo takuktai fukuk songno hastewa eba edisewa jese phano achugai samung khaitung sini tiprasani amsayo samung kaham eba bolaijaknai samung rok tangjakhe ke omanoyo ninibo naikolnani barja tongo amtike derariya kare naikolkhe hingke nini amchaino kuchung kaham naitok ungoi haksal sampli berainai phanirok bo ma bolainyai nini amchai thai rokno naitok hnoi